Lub sij hawm no yog ib lub sij hawm peb yuav tham ib co lus Hnub no peb tuaj support Ntev Xeem Tsheej nkawd rooj mov na, ok. No yog uas hlob Vincent Vwj nws tuaj los hais ob peb lo lus txhawb siab rau Ntev Xeem Tsheej nkawd na. Xav li cas no thov kom nej nyias zaum nyias chaw, es ua ib co neeg uas nyob ntsiag to, es peb thiaj li tham tau ib co lus uas tsim nyog peb tuaj txhawb peb tsev Xeem Tsheej cov thawj coj thawj neeg nyob rau hnub no na. Lub sij hawm peb yuav muaj kev lom zem uas ib pliag saum no peb mam pib dua yom. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na. Hnub no yog hnub vas thib 24 lub 7 hli xyoo 2021, nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota no. Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws uas tsev neeg Xeem Tsheej muaj ib txoj kev zoo siab ua ib lub Hmoob Tsheej txhawb uas peb tsev neeg Xeem Tsheej tus ntes xeem uas yog Npis Tsheej. Npis Tsheej, koj los qhov no. Uas Ntxawm Npis Tsheej, koj los nyob qhov no thiab. Pab Tag Paj Nplias thiab niam Pab Tag Paj Nplias, neb yog tus coj ntawm tsev neeg Xeem Tsheej, thov neb niam txiv los sawv uas ua ke nrog uas ntes Xeem Tsheej nkawd thiab. Hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, peb txoj kev nyob koom zej koom zos, peb muaj ib txoj kev coj yog Hmoob txoj kev coj. Peb txoj kev coj nyob koom zej koom zos yog peb muaj 18 xeem los koom ib txoj kev coj ua ke. Xyoo no, thawm no nyob rau Hmoob 18 xeem txoj kev coj, yog Pab Thas Nom Huas Muas thiab niam Pab Thas Nom Huas Muas, thov caw neb los nres qhov no thiab. Looj Pab Thas thiab niam Looj Pab Thas Hmoob 18 xeem, thov caw neb los nres qhov no thiab. Peb Hmoob txoj kev coj tsis coj li mab sua los yog Meskas dawb txoj kev coj. Peb Hmoob txoj kev coj yog txoj kev sib koom siab koom tes, sib txhawb sib nqa, moj them nqa kab. Peb 18 xeem los sib koom coj, peb lub zog thiaj ruaj khov ua rau peb Hmoob nyob tau tsis ntshaw mab ntshaw ntsuav, tsis ntshai luag dub luag dawb los ntawm peb Hmoob txoj kev sib koom coj. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom thawj coj thawj neeg, tsoom ua nom ua tswv sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tsis yog tus raug caw yuav los hais lus rau peb tsev neeg Xeem Tsheej tus ntes xeem uas yog Npis Tsheej. Tus raug caw yuav los hais lus ua kev txhawb siab rau peb tsev neeg Xeem Tsheej tus ntes xeem yog Pab Thas Paj Mab Thoj. Kuv tsuas yog tus los tham txog Pab Thas Paj Mab Thoj lub keeb kwm me ntsis. Ua ntej Pab Thas Paj Mab Thoj yuav los hais ib co lus txhawb siab hnub no pub rau tsev neeg Xeem Tsheej tus ntes xeem uas yog kwv Npis Tsheej thiab niam ntxawm nkawd yog ob tug sawv qhov no. Pab Thas Paj Mab Thoj yog leej twg? Pab Thas Paj Mab Thoj nyuam qhuav celebrate nws lub hnub yug birthday 72 xyoos tau tsis ntev los no, nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota no, nyob rau tom Unison yog Pab Thas Paj Mab yog. Pab Thas Paj Mab yog ib tug Hmoob yug los hlub Hmoob. Pab Thas Paj Mab thiaj los nrog Hmoob sib koom coj thiab los nrog Hmoob coj Hmoob, kom Hmoob tsis txiaj rau txoj kev sib txhawb nqa, txoj kev sib pab, kom coj Hmoob kom nyob muaj chaw txawb chaw rau kom Hmoob nyob muaj txoj kev ruaj khov. Pab Thas Paj Mab yog leej twg? Pab Thas Paj Mab Thoj sawv pib ua Hmoob ib tug thawj coj thaum nws tseem hluas hluas los lawm, twb tsis yog tuaj txog teb chaws Amelikas no mas coj kwv coj tij coj zej coj zos ua thawj coj. Thaum Pab Thas Paj Mab yog ib tug me nyuam tub hluas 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 nyob rau teb chaws sab ntuj tim ub, Pab Thas Paj Mab yeej yog ib tug ntuj tso los muaj lub siab hlub neeg hlub Hmoob, nws thiaj li muab nws lub neej qee coj los coj Hmoob hlub Hmoob thaum hluas hluas. Txog hnub no nws thiaj sawv peem tsheej los ua Hmoob ib tug thawj coj thiab Hmoob ib tug thawj neeg nyob rau hauv Hmoob tsev neeg Hmoob, kom nej cov thawj coj thiab nej cov yuav sawv los coj Hmoob nco ntsoov hais tias ib tug thawj coj thiab ib tug thawj neeg qhov sib txawv yog los ntawm qhov tias ib tug thawj coj no mas koj coj ntev coj luv los tsis paub li, tiam sis ib tug thawj coj nws peem tsheej ib tug thawj neeg mas tus ntawd yog Hmoob ib tug neeg tseem ceeb uas yuav nrog Hmoob nyob tas ib txhiab ib txhis uas tsis muaj hnub hloov. Pab Thas Paj Mab yog ib tug neeg zoo li ntawd. Hnub no Pab Thas Paj Mab yog ib tug thawj coj tiam sis nws peem tsheej thiaj ua Hmoob tus thawj neeg nyob rau tsev neeg Hmoob. Tus Hmoob twg yuav sawv tau los ua Hmoob ib tug zoo thawj coj, tus Hmoob ntawd yeej yog ib tug Yawm Saub tso yug los ua ib tug neeg muaj lub siab loj. Tus Hmoob ntawd yeej hlub tau Hmoob, qhib nws lub qhov rooj lug rau Hmoob zej Hmoob zos tuaj noj. Tus Hmoob ntawd ib tug yog peb yawg hlob Pab Thas Paj Mab ntag na. Thov caw koj sawv los sawv tau no thiab Pab Thas Paj Mab, thov koj los zaum, koj los sawv no thiab. Ib tug Hmoob twg yuav sawv tau los ua Hmoob ib tug thawj kav, tus Hmoob ntawd yeej yog Tswv Ntuj Yawm Saub muab ib tug zoo niam tsev rau nws uas tus niam tsev ntawd yuav tsum yog ib tug neeg siab dav. Tus Hmoob ntawd tus niam tsev yeej yuav tsum yog ib tug neeg qhib nws lub qhov rooj lug, qhib nws lub tsev rau kwv tij zej zog tuaj noj, noj tsis tas tseem ntim rau kwv tij zej zog nqa. Tus niam tsev uas coj tau li ntawd yog ob tug niam hlob Pab Thas Paj Mab. Thov peb npuaj teg rau ob tug niam Pab Thas Paj Mab ciaj neeg hnub no, yog vim los ntawm ob tug niam muaj lub siab dav. Pab Thas Paj Mab qhov legacy ua thawj coj leadership los rau Hmoob los txog hnub no, yog nws tau sawv los ua Pab Thas uas lus Meskas mas lawv tias yog president rau Hmoob cov koom haum lub me rau lub loj, theem tis txog theem siab los tau 22 thawj txog rau hnub no, txog rau hnub no. Pab Thas Paj Mab Thoj pib nrog peb txiv yawg hlob Thaj Pov Vaj Pov los txog rau kiag hnub no, nws tseem yog tus thawj coj, tus president nyob rau lub koom haum Lao Veteran of America uas yog peb txiv hlob Thaj Pov Vaj Pov yog tus tsim tsa. Pab Thas Paj Mab Thoj thiab txiv yawg hlob Thaj Pov Vaj Pov, lawv kho tus Hmoob no cuag yog Yawm Saub tso lawv los hlub Hmoob, tso lawv los coj Hmoob. Lawv sawv coj Hmoob thiaj hawm, lawv sawv coj Hmoob thiaj raws. Tsoom niam tsoom txiv, tsoom thawj coj tsoom thawj neeg, pab thas Nom Hua Muas Hmoob 12 xeem Minnesota, koj ib tug neeg tseem ceeb tshaj plaws ntawm no. Hmoob tiam 21 no yuav tsis muaj ib tug Hmoob twg tsuj tau peb txiv yawg hlob Thaj Dawb Kuv Vaj Pov tus neev taws. Kuv ntseeg tau li ntawd, nej puas ntseeg tau li ntawd nej cov thawj coj na? Nej txhob tham mas nej mloog mas. Hmoob tiam 21 no puas yuav muaj ib tug Hmoob sawv nyob tau rau pab thas pab mab qhov chaw? Qhov kuv hais rau koj kuv peb nej los Hmoob sawv daws txhua tus hais tias Hmoob tiam 21 no yuav tsis muaj ib tug tsuj tau peb txiv yawg hlob Thaj Dawb Kuv Vaj Pov tus neev taws, yog vim yeej yog muaj qhov tseeb tias tus Hmoob ntawd tsis muaj. Hmoob tiam 21 no puas yuav muaj ib tug Hmoob thawj coj thawj neeg sawv tau los nyob pab thas pab mab qhov chaw? 22 thawj ua pab thas ua thawj coj ua president rau Hmoob cov koom haum los hlub Hmoob los pab Hmoob los txhawb Hmoob community. Tiam 21 rau tiam 22 no puas muaj nej peb koj kuv lawv Hmoob ib tug twg tseem yuav los hla dhau pab thas pab mab qhov leadership txoj kev coj 22 thawj rau hnub no es tseem los ua ib tug thawj coj tus president rau lub koom haum Lao Veteran of America uas yog ib lub tseem ceeb tshaj plaws Thaj Dawb Kuv Vaj Pov tsa los txhawb Hmoob pab Hmoob kom Hmoob tsis txiaj kom Hmoob ciaj neeg. Kuv ntseeg tau tias tiam 21 no tus neeg yuav los nyob pab thas pab mab qhov chaw 22 thawj los pab thas ua president tsis muaj lawm na. Tsuas muaj pab thas pab mab tib leeg nkaus xwb. Yog vim li ntawd thov nej ua teg pab thas pab mab. Ntawm Hmoob txoj kev sib hlub sib pab sib txhawb sib nqa sib koom tes, pab thas pab mab Thoj yog ib tug sawv ciaj Hmoob ib tug yej zeb. Ntawm Hmoob txoj kev sib txhawb sib nqa sib koom tes sib coj noj coj ua nyob hauv Hmoob lub neej tiam 21 no pab thas pab mab yog ib tug Hmoob sawv ciaj ua Hmoob ib tug yej tsua. Thaum ib tug neeg sawv ciaj yej zeb yej tsua ces txhais tau tias khov kawg nkaus. Nws ua nej ntej ces nej tso siab rau lawv qab, nws ua nej qab ces nej tso siab rau ua nws ntej. Nej tsis muaj kev ntshai leej twg, poob siab rau leej twg. Pab thas pab mab yog ib tug coj tau ib tug zoo qauv thawj coj rau cov thawj coj raws. Nej cov Hmoob, peb cov Hmoob 18 xeem, cov pab thas xeem, txhua txhua tus pab thas ntawm 18 xeem, nej nco ntsoov hais tias pab thas pab mab yog ib tug neeg coj zoo, ua ib tug qauv, nws ua ntej ntej, nej yuav tsum raws, nej thiaj li tsis poob qab, nej thiaj li tsis poob suav. Pab thas pab mab nws yog ib tug coj tau ib tug zoo qauv rau cov hluas uas yuav sawv los ua Hmoob cov thawj coj li kuv tus kwv Npis Tsheej no, kom xyaum pab thas pab mab tus qauv, raws pab thas pab mab tus neev taws, txawm nej rau tsis tau rau pab mab nkawm khau los raws pab mab tus qauv. Es muaj ib hnub twg nej thiaj peem tsheej nyiaj yej zeb yej tsua rau Hmoob ib yam nkaus li hnub no pab thas pab mab yog Hmoob ib tug yej zeb yej tsua. Pab thas pab mab Thoj yog ib tug thawj coj, ciaj ua ib tug thawj neeg. Pab thas pab mab Thoj qhov nws hla los Hmoob cov phab thas kuj xeem txoj kev coj, yog vim nws muaj tsib yam tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ib tug txiv neej yawg Hmoob txoj kev yuav sawv rau ib tug thawj coj, yuav peem tsheej rau ib tug thawj neeg. Tsib yam ntawd los ntawm phab thas Paj Mab tus kheej txoj kev coj, cia kuv muab tham pub rau nej cov thawj coj. Phab thas kuj xeem Nom Hua Muas, cov kuj xeem cov phab thas Vaj Tsab xeem Lis, kuj xeem cov phab thas, kuj xeem xeem neeg cov ntej xeem, kom nej nco ntsoov tsib yam uas phab thas Paj Mab no muaj. Nej yuav tsum muaj txoj kev ntshaw, nej li ciaj tau ib tug thawj coj peem tsheej mus ua ib tug thawj neeg. Ntawm tsib yam tseem ceeb tshaj plaws ntawm phab thas Paj Mab txoj kev ua Hmoob ib tug thawj coj, yam ib yog phab thas Paj Mab nws yog ib tug muaj txoj kev ntse tuaj nruab thiab, nws txawj ywj, nws txawj yoog tus hlob tus yau, nws tsis ua raws li nws siab, tiam sis nws ua raws li tus hlob tus yau, tus pej xeem, tus thawj coj, tus nom tus tswv, tus tub txawj tub ntse lub siab nyiam. Cov neeg ntse li phab thas Paj Mab, ntse nruab thiab mas nws muaj lub cwj pwm yoog tau, ua kom tau li luag siab nyiam, tsis txhob ua ywj yus siab. Tus ntawd yog phab thas Paj Mab, thiab qhov no yog phab thas Paj Mab ib txoj coj. Qhov thib ob, ntawm phab thas Paj Mab txoj kev ib tug thawj coj thawj neeg rau Hmoob tsev neeg, yog phab thas Paj Mab yog ib tug muaj txoj kev paub tab tuaj rau nruab siab, nws txawj coj tus pej xeem mus txog tus nom tus tswv. Qhov phab thas Paj Mab muaj ib txoj kev paub tab rau nruab siab no mas, txog tus pej xeem los nws hais kom haum tus pej xeem siab, ua raws li tus pej xeem nyiam. Txog tus nom tus tswv los nws muaj txoj kev yoog kom haum nom haum tswv. Nej cov ntej xeem, nej cov phab thas koom haum kuj xeem Hmoob, nej yuav tsum paub txog phab thas Paj Mab txoj kev ntse thiab txoj kev paub tab los coj Hmoob. Hnub no nws thiaj yog nws, nws thiaj tsis yog koj kuv peb nej los Hmoob leej twg lwm tus. Qhov peb tuaj, phab thas Paj Mab nws yog ib tug muaj txoj kev dawb huv. Txoj kev dawb huv no mas yog ib lub cwj pwm txoj kev coj ntawm ib tug thawj coj uas nws yuav tsis mus quab yuam, nws yuav tsis mus khuj, nws yuav tsis mus tsuj lwm tus, nws tsis mus khuj lwm tus. Ib tug thawj coj yog tsis muaj txoj kev dawb huv li phab thas Paj Mab, yuav los coj tsis tau Hmoob. Qhov thib plaub tuaj, phab thas Paj Mab Thoj nws yog ib tug neeg muaj ib txoj kev ncaj ncees. Txoj kev ncaj ncees no mas nws tsis xaiv neeg tsis xaiv xeem. Nws lub Hmoob txhua leej txhua tus ib yam nkaus, nws tsis pab leej twg tu leej twg tog. Nws zoo nkaus tas niam nkauj hnub ya tuaj rua dab ntuj. Qhov no yog phab thas Paj Mab txoj kev ncaj ncees uas tsis muaj neeg liam tau hais tias phab thas Paj Mab yog ib tug neeg tsis muaj txoj kev hlub lwm tus. Qhov thib tsib, phab thas Paj Mab yog ib tug muaj ib txoj kev txo hwj chim. Tsoom thawj coj thawj neeg sawv daws, thov nej txhob tham, thov nej tshwm xeeb yom. Phab thas Txawj Lis, phab thas Txawj Lis, please. Qhov thib tsib ntawm qhov phab thas Paj Mab muaj, peb qhov twg tsis muaj. Kuv xav hais tias hnub no peb tuaj kho Nres xeem Ntis Tsheej na, phab thas Paj Mab yog ib tug zoo niam zoo txiv kawg nkaus. Es kuv xav kom koj forward rau Nres Xeem Npis Tsheej, peb xav forward rau yawg. Koj tham pab mab yog niam yog txiv tuaj txhawb peb txhawb Nres Xeem Npis Tsheej, ua tsaug na. Ua tsaug na Nres Xeem Yaj na. Mloog kuv cov lus kom tas koj thiaj to taub tias yog vim li cas no na. Pab Thaj Paj Mab Thoj nws ib tug neeg txo hwj chim. Qhov nws txo hwj chim no ua rau nej tsoom thawj coj sawv daws tsav nws lub hwj chim. Pab Thaj Paj Mab Thoj yog Hmoob ib tug zoo thawj coj thawj neeg. Nws muaj ib lub zoo yeej koob yeej huam. Pab Thaj Paj Mab Thoj nws thiaj yog tus hais lus muaj kua muaj tshuaj. Pab Thaj Paj Mab Thoj tau hais lus txhawb leej twg lub zog ces tus ntawd lub zog tuaj. Pab Thaj Paj Mab Thoj tau hais lus txhawb leej twg tus neeg ces tus ntawd sawv ua ib tug neeg ruaj. Ua tas kuv twb hais tias kuv tsis yog tus yuav los caw tuaj tham txog tsev neeg Xeem Tsheej tus nres Xeem Npis Tsheej, tiam sis Pab Thaj Paj Mab Thoj yog tus raug tsev neeg Xeem Tsheej caw tuaj qhuas peb tus nres Xeem ntawm tsev neeg Xeem Tsheej. Kuv thiaj li tsis hais ib co lus rau uas tsev neeg Xeem Tsheej tus nres Xeem. Cov lus no yog Pab Thaj Paj Mab cov no na, es kom nej tsev neeg Xeem Tsheej to taub li ntawd. Pab Thaj Paj Mab Thoj yuav los hais ib co lus no mas ua li kuv thiaj hais no, nws yog ib tug neeg thawj coj thawj neeg ntawm Hmoob, nws muaj ib lub zoo yeej koob yeej huam, nws yog ib tug niam ib tug txiv hais lus muaj koob muaj tshuaj. Pab Thaj Paj Mab yuav los hais lus txhawb peb tsev neeg Xeem Tsheej tus nres Xeem, txhawb nws lub zog kom nws lub zog sawv tuaj. Pab Thaj Paj Mab mam los yog tus hais lus txhawb peb tsev neeg Xeem Tsheej tus nres Xeem tus neeg, kom tus neeg ntawd lub peev xwm sawv ruaj. Thov caw Pab Thaj Paj Mab nce los saum sam thiaj no los hais lus txhawb siab rau peb tsev neeg Xeem Tsheej tus nres Xeem Npis Tsheej. Thov caw, ua tsaug. Ua tsaug txiv Vwm. Pab Thaj, nej cov Pab Thaj mus zaum tag nrho hais tias kuv mam qhia kiag yog. Ua tsaug na Pab Thaj, Pab Thaj.